suficiente. Un di e retonan cu nos tin ta cu e personal di intensive care tambe ta raak positief, no den hospital pero pafó di hospital. Esey ki men cu nos no por zet nan in pa yuda riba intensive care. Dus esey ta un challenge pa nos y pa nos tene in ieder geval tur e capacidad habri. Pasobra nos ta bay verwacht cu anke Omicron ta mustra cu e no ta mesun Erg cu Delta, pero nos ta bay verwacht cu e cantidadnan cu tin na Aruba, cu nos ta bay verwacht sigur un par di pashent riba intensive care. Y nos mester ta prepara pa esaki. Hospital tin un otro reto cu nos tin cu behalve e cantidad di personal cu ta positivo, door di e verhuizen nos tin un tiki menos cama tambe y door di esey nos a tuma precaucion Ku nos ta bisa si ku hospital mester kuminsá yena, nos por manda pashèntnan den eksterior. Mayoria di e pashèntnan lo wòrdu mandá pa Colombia. Nos ta yega un areglo ku Colombia ku nos por manda pashèntnan no solamente di intensive care, pero otro tipo di pashèntnan tambe ku covid òf sin covid pa Colombia pa asina nos por krea kapasidat pa e pashèntnan ku drenta via emergensia ku covid òf ku otro malesa ku mester wòrdu ingresá den hospital. Esei nos nos ta bisa tambe tur nos pashèntnan ku drenta den hospital esaki pa tur hende ta na altura ku nan no keda surprise ku nan tin ku bai wòrdu mandá Colombia kaminda kasonan ku nos por handle akinan pero djis pa kapasidat ku nos tin ku manda afó. Na e momentunan aki no ta asina. Nos no ta spera ku nos tin ku yega nan, pero nos tin ku ta prepará si pa si un situashon asina yega. Omicron, nos sa ku Delta tabata tin mas o ménos 6% di e pashèntnan ku ta positivo ku Delta ta yega hospital. Di Omicron nos ta verwagt di ta 40 pa 45% ménos di esei. Ke men di nos ta verwagt ku riba e piso normal dos Entre 2 pa 3% di e pashèntnan ku ta positivo lo yega riba piso normal i 1% di esei lo yega riba intensive care. Si nos wak e sifranan di awe ku 1500 kaso aktivo, esei ke men ku tòg nos lo bai verwagt un parti di e personanan aki ku lo yega hospital.